Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Jena, nga iti agdama kat adda ijay Saudi. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Rose Ann Confieso, kastamatan kadagiti amin nga OFW iti intero alubong, especially ditoy Malaysia. Stay safe from Cheryl Bartolome. Shout out iti Bautista family iti Karanglan Nueva Ecija, kan Mecares, Mamugay, kan Alcaide family iti Bayumbong, kan Villaverde Nueva Vizcaya, from Florida Alcaide. Belated happy birthday kani Julius Castañeda Jr. idi December 27. Kastamat ang makablaawan dagiti anak mi ni Cyril Jeff, Anthony James, Geraldine Fame, Baby Julius kan amin at taga Purok 4 Cabatuan. From Floresma Castañeda iti Saranay Cabatuan. Shout out kani Kervin Kurt Matundan iti Oman, ni Uncle Boyet at taga Bayasan Banayuyo from Gio Alfred Digay, ni Armando Imbat kan dagiti anak ko
Taag birthday danto into no 15 kan 22. Advance happy birthday from Ana Jean Gaho Imbat iti Singapore. Shout out kani Shenay Kadagayon Fonasher iti 18th birthday na iti January 4 di Tatabok Kalinga from Mama Zen iti Hong Kong. Ni Ray Mina from Ate Jasmine Rivera ditoy Qatar. Shout out kani Joyce Ines and to all Bantolino family in Alaminos, Pangasinan from Ralph Bantolino. Ni Rodilic Felix from Camiling Tarlac. Iti Cabero, Helasio family iti Camarag San Isidro Isabela from Clifford Mark Cabero. Amin at Tagamayantok Tarlac from Jubes ti Duha Qatar. Dagiti kakabsat ko di ta Barangay San Manuel Burgos Isabela, Damaricar de la Cruz, Abet Morales ken Junior Gabriel. Kastamatan iti ingungutek ani Melanie Lagayan from Henry Gabriel iti Kingdom of Saudi Arabia. Kastamat a shout out kani Ariel Timbresa. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Jenna. Dear Manang Emmy, kidawak nga ilingad naklatan itinagan a Jenna. Manipod nakitak ti YouTube channel yo, isulatan ti pagdengdenggak kat magagara naklaunay a mangururay kadagiti uploads yo. Naka-headsetak kabayatan ti panagtrabaho tapno makadengegak iti channel yo. Kat jak mapupuutan ti panaglabas ti oras ken kaado ti maobrak gapu ta maliwliwaak adumdumngeg kadagiti drama yo. Aklo nag-ano dadduma maliwayak pa yan ti oras ti panangan ko nga uray paulit-uliten adengdenggek dagiti uploads yo. Kaaduan kadagiti mangeg a drama iti channel yo kat pakasaritaan dagiti padak nga OFW. Iso na ikanak mo't iti kired amang ibinglay iti pakasaritaak. Sapay la kumamanang tama ipatangatang mo't tapno makaibinglayak mo't iti adal ken tapno mangeg kumot ti kapanunutam. Menopause child dakmanang iso na taenganen dagiti dadakkel ko. Rugyak ti agsalaysay idi addaak iti kolehyo. Amon Jenna, adawad madlaw ko kan ka. Anya dayta? Si kalaang ti saan nga agaw awit iti lugar yo. Agkal talinawid kalatan dito boarding house. Isupay ngamin ti pagpletek nga agawid, friend. Isong agtali na daklaangan dito eh. Anya? Ay grabe ka mat. Para manulaan mo ti pamasahe. Amo mati ka sa saad mi iti biyag. Talaga asayangak ti pamasahek no agawidak. Iso asaan langan? Di ka di mailiw ka dagiti dadakkel mo. Kailiw ko mat ida nang runa datatang ken nanang. Ta iso dalaangan ti agnanaed iti balay mi iti probinsya. Adamat nga minan bukod a pamilya dagiti kakabsat ko. Ay well gaya man niya. Iso nga rod a mabainak mat nga agki daw iti tulong pinansyal kadakwada. Ta agpapada damat nga daanan iti bukod a pamilya. Iso nga agano sa klaangan. Ano sa kunti saan nga agawid no awan ti serek. Ta isupay ang maimped ko. Jenna, papanam, awan mo't sarap mo ita Mapanak iti balay ti may sa professor tayo. Ha? Asino? Ni Ma'am Pasqua. Nakisarita kami nan kankwa na idikalman. Anya tarami dami di balay da. Anya pa'y kuma. Inak agraket ta iso pa nga inayon ko iti kwartak. Tapno makapagtuloy aklat nga agadal. Ken, adagastusak para iti daduma masapsapul ko. Agraket?
Inak ilabaan damang Paskwa. Tangdanan nak. Ay, unay kamot tin friend, nakakaasi kamot. Masapon nga agbalinak ana diskarte. No talaga kayat ko ti makaadal. Sige ha, panahon ka pa'y dito eh. Diyak kayat ti maladaw ang mapanidyayan damang Paskwa. Hoy, Jenna, apa na kay Dakan? Di kan sapay ng rabi eh. Saan ka mabisin, friend? Isa nagidda akon. Kaya't konti maturog. Oh, di ka makapaglibak kanyak, friend. Imposible asaan ka mabisin. Oh, nakita? Agsaibag kan. Apay, anya ti parikot. Saan pa'y ngamin ama kaipatulod iti allowance ko dananang kantatang? Ngamin, saan da pa yan naawat ti kwartada manipod iti 4-piece? Ha? Iso akapilitan nga agsakripisyo akmat ditoy. Tamo mat. Mangnamnama aklaang iti ipatulod dagiti dadakkel ko. Naibus mo tan titangdan ko anak ilablaba ka dagiti maestra tayo. Ay, nawadwad ti abastok. Malain ka manganan. Ha? Oh, di mo ko na inagbain ka kanyak. Agayim ta. Isungalan, in ka mangansak ba maturog ka. Hoy, Jenna, anya ti parikot mo? Apay nga daka dito'y suli ang nakamutalang. Madanaganak. Ang mga nagsardeng akon nga agadal. Ha? Apay, ikanya aga po. Naikat ka no nga minan itilistaan ti 4-piece dagiti dadakkel ko. Anya? Day tati agpay so friend. Kasta timbaga kanyak ni tatang itay nagsarita kami. Apay ka nanay kat tinagan da iti 4-piece. Amomotan iti lugar mi. Agiin napal dagiti agkakalugaran. Ultimo agkakabagyan. Agiin napal da. Anya ti kayat masawan? Di gamrod nga ikit ko. Komporme la timbagbaganay di lugar mi. Kesyo sa anak kano agad adal ditoy. Kesyo agbalbalugak la kano iso akas jay. Naikat tinagan dagiti dadakkel ko iti master list ti 4-piece. Iso ano sa anak ang makilabada, wano agraket. Ang mga no kapilitan nga agsardo nga klaangan nga agadal. Gapo iti pan nakaikat dagiti dadakkel ko, kas benepisyaryo ti 4-piece, nagdoble kayo dak a makilabada, ken makitangdan iti kompormila ditan a pakitaggedan manang, tapno addalaeng pag-allowance ko. Adda ka dita nga agdalusak pay iti balay ti akim balay, basta makataggedak laeng. Dita anam-amok ni Johnny. Saan unay ang matagtagari ni Johnny, ngam talagamat anasingpet. No singgalak lakuma, inaklon ko kuman adagos ni Johnny, idinagparipirip kanyak. Ngam adda nga minobyo nga agad-adal iti syudad ti Baguio. Iso ni Joshua. Once a month, wenno twice a month nga agsarak kami kay ni Joshua. Katjak ilibak, at tunggal agkita kami, kat ada mapasamak itinagbaetan mi. Ni Johnny met, intuloy na latta tinagaram kanyak,
Gapo tadyak impudno ken kuana nga addan nobyok. Agingga anat nagmeten tiriknak ken kuana. Jenna, agpudno ka man kanya? Anya ti pudno ken ka, friend? Saan ka makapaglibak? Nakadkadlaw nga na relasyon nyo ka ni Johnny. Ha? Saan ka maag, girl? Managpaliiwak. Amom dayta. Iso adi mo pulos mailibak kanyak ti amin. O anya, aglipak ka pa'y laeng? Ay na, kung naktumot kat. Iti kasta reaksyon mo, talagang adan relasyon nyo ko ni Johnny. Di mo tadan kaayan-ayat mo agad adali di bagyo. Pasaray agkita kayo pa iti maminsan mo no mamidway iti makabulan. One friend ni Joshua. Oo, apay nga rin nga inaklon mo ni Johnny ngay. Diyak ngamin malapdan tiriknak. Agayatak mo't ka ni Johnny. Oh, friend, nakasukat ka mat. Ada ka di pagnayo ko ni Johnny. Saan, friend? Agpabagyo tagsarak kami ka ni Joshua. Anya? Ay, Diyos ko ka, Jenna. Makapadanag matikas na nga aramidem. Friend, Agbangbang ka kay ti dua karayan. Dakla parikot dayta. Numabistuda ka ti dua kaayan ayat mo. saan mat siguro? Di ka di madanagan. Apay kit din na saan? Madanagan nakmut Matlagayam. Apay nga rot adi ka pa'y lang pumili iti maysa kadakwada. Isina mo ti maysa tapno awan to ti rumswa parikot. Awan mat siguro ti parikot. Kanya latam mo ngay. Naibagakon kun kay di damo pa'y lang. Sa anak amaag. No makisinarak ka ni Johnny, saan ka makaawid iti boarding house? Numapan ka matitayan ni Joshua Anobium nga da iti bagyo, saan ka nga agawid? Makabadanag tigas tangar aramidam, Jenna. Dakla parikot to kas pangarigan. Amumat siguro ti kayat ko asawan. Ay ayatan ka unay, Jenna. Amom day ta. Ay ayatan ka mat Joshua. Iso nga rod asyak pa yan umay dito ayan mo no kwa. Bana nga pagyamyamanak mat. Aywan, kumusta ti panagadal mo? Marigata nak nga rod. Nang ro nakatawanan tinamnamaak nga allowance ko. Manipod ka dagiti dadakkel ko. Naikat da nga minan iti master list ti 4-piece. Anya nga minti napasama kaya? Ay na, di ikit ko na laing nga umapal Komporme lati inararamid na. Tapno maikat tinagan dagiti dadakkel ko iti master list. Anya? Dahito tagpaiso. Iso ano jak makadiskitar. Awan Amangan og sardeng akon nga agadal. Di kagdanag. Tanaw dalaki di kawaduhadan ti allowance ko. Patuludan gamit. Isupay ang makatulong kin ka. Agyaman nak Joshua. Agyaman nak. Anya kay Jenna. Agbakasyon kami ti ayan dagiti dadakkel mo Kakaiso na bakasyon tayo itay ti pagadalan. Oh, apa yan? Anda ka di parikot? Shane, friend, madanagan nak. Ha?
Apay ngamin, anyat pagdanagam. Jack mo tan nagbinulan. Anya? Amangan mo't no na-delay ka laang, girl. Nasurok ang makabulanan, Shane. Ha? Imposible ang nadelayak laang. Masikugak sa amutan. What? Ay, sigurado ay, tinasayat. Kuyugan ka. Agpakita ka iti doktor. Bulan ti Marso, taon 2014 dayjay manang Emmy. Naimbaglaangan tanaira na abakasyon miidi. Talaga ajak ammo no anya ti aramidak iti daydi akanito. Kat nasumok ko pa yun ti aginom, gaputa mariribukanak at talaga. Maaklon ko matket di ti panagsikog ko. Ngam ti pakariribukak launay, kat no asino kada Johnny kan Joshua, ti ama ti adda iti saklot ko. Inturturad ko tinagawid iti ayan dagiti dadakkel ko manang Emmy. Normal laeng nga inong tanak ni nanang ko, ngam insakitnak ni tatang ko. Kat kinid daw na apagsaganaek ti ama ti sikug ko, tamakisaritan iti parents ko. Gapo ta aburido ak, saggay sa akinasaritak da Johnny kan Joshua. Sabali tinagbalin a reaksyon ni Johnny manang. Saan kano ang mabalin ang maamuan ti asino man ti amin, tadi na kano kayat ti maibabain. Kan amangan no anya kano ti aramiden dagiti dadakkel na. Ni Joshua tinangitakder kanyak manang. Nagsardeng iti panagadal na, kat nagkasar kami idi bulan ti Enero taon 2015, kalpasan laeng ti panagpasngay ko iti bulan ti Disyembre taon 2014. No pay kasta, makonkonsensya aklat ta. Gaputa jakket nga rod sigurado, no asino at talaga kada Joshua kan Johnny tinakasikog kanyak. Nakapimpintas ta anak ta Jenna. Kita mo? Kita ti lang na nakaturog. Kaslamay sa nga anghel. Joshua, Imalakan kay ti kinapintas ni Jane nga anak ta. Nakaayayat nga ubing. Nakapimpintas sa maladaga. ang mga numala daw kan iti trabaho, Joshua. Ay, huwag paiso. Maliliwak mo't niyamin na talaga ka ni Jane nga anak ta. Ang di kag danag, saan na ka mala daw ang mapanagtrabaho? Rumpang laang, tama nga numadaksan ka iti trabaho numala daw ka. Di kag danag kunak lang arodan. Wala, mapanakon. Aganan kayo nga gina, ha? Ipatpatag kayo launay. Nasingpot ka na responsableng asawa ni Joshua. Gamapay nga rin niya agsangsangit ka ngay, friend. Makunkonsensya ka namin, Shane. Amumutan, saan ka talaga asigurado? No asino at talaga ti ama ni Baby Jane? No ni Joshua, wano ni Johnny? Amo kabasol ko daytoy, ta pinaggindan ko ngamin ida. Iso siguro ama kunkonsensya kiti kastaunay.
Gapo iti makikita ka kinasimpot ni Joshua. Ay, ti amok na ornusan ti parikot mo. Taing kasar na ka ni Joshua. Ngam saan pa imot lagayam? Shin, Kasto iti makunak. Total, saan na nagparparik na kan kada ti adyani, manipod iti imbagam amasikog ka. Kasayaatan no lipatum laang ti maipapan iti day taabanag. Panagkunakat saan na rumbang pa amaamon ni Joshua tinapalabas. Tapos saan na mariribok pa iti binukulyo a pamilya. Kastalangan ti rumbang nga aramidem. Anya di ko na may ibagam kanyak, Jenna. Joshua, adanton ading ni Jane nga anak ta. Ha? Kaya't mo asawan? Masikog ka? Uwan Joshua, agtalo abula nun ti sikog ko. Ay na, pakaragsakak na itadamag, Jenna. Adanton ading ni Jane nga anak ta. Saan ta nga ta marigatan, Joshua? Saan? Ikagumaan ta abiyagan na kita anak ta. Agsalukag ak para kadakwada. Isa di ka madanagan, ha? Joshua, Anadam ti bagim. Saan na rin bang agbannog ka, tani? Ang mga noon niya ti mapasamak ka, ken itisikog mo. di kagdanag, Joshua. Talagang agan nadak. Jack itulok nga dadakas ang mapasamak kanyak. Ayan na kita anak ta, Jenna. Agay ay ayam da, Joshua. Hay na, nagmayat tilin na nga agkabsat nga oray ubing da pay laeng. Tagtawan laeng itidwa ni June aburidat ta. Kasta ka di? Nasayat mo't nagkatunusan da, nga oray ubing da pay laeng. Iti kasta, dumakkel da nga agpimpin natag. Pudno day ta. May mayat no amuda nga isakit itong galmaysa. Wan si kapay lang nga ruti makamu kadagiti anak ta, ha? Arumwarak. Papanam aya, katawan mo't sarak mo iti trabahom ita. Adala na patag nga si kaswag. Sana bale, tagsubliak mo't laadagos, bakit? Sige nga, Rod. Aganad ka, lakay. Wen, inakon. Sige. Tinasayat. Inakitaan dagiti agkabsat. Tama nga noon yan, ada nag-text kanyak. Kabarbarang mo ta number da ito eh. Kumusta kan, Jenna? Kaya't ko ang makita ti anak ta. Ni Johnny da ito eh. Diyos ko. Ni Johnny? Kaya't nakano ang makita ti anak mi? Anya ti aramidak?
Ti impagarup ko ang naulimakan a panagbiag ko. Kalaat ang nariribok, idinagparik na kanyak ni Johnny, manang Emmy. Ingka gumaak nga impalawagkan kwa na dagiti pasamak, manipod idisaanan ang nagparparik na kanyak. Kastamutan ti pan nakikalaysak ka ni Joshua, tapno dinak ko mariribukan. Ngam natangsit ni Johnny, manang. Anak na kanu ni Jane, kat kayat na nga alaan. Ay ayatek ni Joshua kan ti pamilyak manang. Kat jak amo ti aramidek, no bilang tamarakrak, gapulaeng itibidot ko iti napalabas. Uray nagkadkad ni Joshua, kanjak kumamot kayat, impilit ko ti nagabrod, takayat ko ti agurnong, tano bilang kaskasano, adda urnong ko apang biag ko kadagiti anak ko, no bilang laeng panawan nak ni Joshua, no maamuan na tinapalabas ko. Balon ko aging gadito'y balasiw taaw ti panakakon konsensyak manang. Ngam nabukelan ti pangedeng ko, nga iti panagawid ko, ipudnukon ka ni Joshua ti amin. Daytoy ti pakasaritaak. Kat kayat kumat amang ngagan ti kapanunutam. To'y pagayam mo, Jenna. Pagayam a Jenna, agyamanak taintalek mo iti programa tayo ti pakasaritaam. Talaga asaan nga agbalin anasimbang ti panunot ken pakinagem mo, aging gaadi mo ipudno ti amin iti asawam. Laglagipem tinagsin na pataan nyo idinagkalaysa kayo. Itirigat ken ginawa, da kayo kat maymaysa. Husto ti pangedeng mo nga ipudnumon ken kuana ti amin. Takas asawam, isu ti kang runaan a makatulong ken ka. Kat sapay lakuma, tamaurnos ti amin itinagbaetan nyo. Apaman amaamuan na ti kunam analidem anapalabas mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi.